chesong cheplo, lapen longri aphan chesong chepi. Lasi rat atum, Karbi Anglong arat atum kadokave ta nang-arjudunnon. Lasi netum Borjan aphan det le kechesong mong kali, lake netum all Karbi Anglong aphan ta la longri kepevir atum aphan abangke netum lason tin pekpek. Lahelo netum ke ahok alam lo, lahelo netum slogan ke lahelo. Kardom. Neli thek pen isi alam nangji lang, lalo mane hadi ho, organization atum lapen ke hala rat atum, lapen ke hala pinut bethar atum. Yang president punu. Mane alangtum kaningje lapu le he. Lasi nelitum kipu, neli kipu abang lalo, neli Judi pen Borjan president, mane nelitum APHLC pen puding lapu le he. Neli ta affected lo, pakin di Samtron arong asor. Samtron nelitum ada, nelitum amen ketau do si nelitum lapulo neli pi abangke hala rong asar atum pulo. Ahut si la debate kedo ahut ta pulo. Mane hala 2.0 debate kedo ahut ta pu. Mane rong asar atum ke chekroipet, solar kebi kemesen, infrastructure protection aphan pusi alangtum kipu. Tangte ilitum la solar pen avelo ma, akaprek abidi avelo ma. Lapen pulo la APHLC atum si kham khe-ere. Mane latum ke Naga atum along le pekji abidi pusi alangtum pu. Ante la solar project alam vangve ko Naga atum avedet non ladak. Non la pulo, non si nangdo ma ladak. APHLC atum ave ko pen ta ladak ke Naga atum do, ante halahai atum komat atum si vanglo. Lasi non isi alam pen ta pulo, la APHLC atum lapu-an le latum pulo ho, solar aphan kekhang ke latum Naga atum aphan longle kepekji abidi pu. Lasi labangke angkur kave alam lo. Ahokpet ke APHLC atum ke non ni, pulo, ningkan 78 angbong ke cholang. Laso aphrang ke Naga atum halaso pen ta dolo. Atum tribe atum pina atum ta ladak si dolo. Lapen komane tribe atum komane la Nagaland atum an, Naga atum an dak enai pule politics. Tame alangtum aphan komane kehang lapen komane kejor pusi lapuson ke dolo. Lapu pe lapu de alangtum vangve lapen ke ako isi alam puthulang la rong asar atum pulo, itum si ahemphu, itum keklem aling pusi alangtum keklem matha. Seta rat atum ave te rong asar pulo kedoji. Lasi rong asar atum le alongle hemphu kali. Nelitum non kedam ada abangke rong asar atum alongle det le kejor, nelitum arong arat atum alongle an nangkejorpi. Lasi nelitum non ke rong arat pen abangke rong asar atum an ke kipuji lalo, nanglitum det le hemphu kali. Nelitum rat atum ta ladak alongle do, lasi alangtum rong asar atum det alongle do pute konane alangtum adet adim do pute alangtum pachipi nang seta. Nelitum Samtron rong, Balangbari Rongpi lapen ladak Mentiso lapen Kani Hanse la kadokave anta nelitum rat alongle si nangkejor apotsi nelitum rat atum ke non ke ajat pen alangtum longle pen ke nangpilongle lapen jongsi pithubom along prek prek tame pek phelang pute nelitum abang ta labang chesongpo. Lasi nelitum mantuni pen ta solar aphan nelitum chekroidun thekthe lapen pi thekthe lapen la kadokave nelitum chorolo Sar J I Kathar aphan lapen ke a-team atum aphan jasemet Bikram Hanse lapen Pranab Doley alangtum kanghon kanghingso pen Pranab Doley tame alang tame tribe hijan pu kamatha pensi nelitum aphan ne piyok pidunlo alangli ha Turkey anta nangdunpisi alangtum nelitum alamthe nangpaklang pidunlo lapusi nelitum alangtum aphan chorolo lapen alangtum aphan ning chingduklo nelitum aphan pini arni lapuson a-solar alam cancel pi.